Família entrega ona restus mortais saudozu Abraão da Costa ho kódigu Uatuwai ba Estadu, hodi halot iha Jardim dos Heróis Mártires da Pátria, Metinaro, Dili. Antes halot restus mortais saudozu Abraão da Costa Uatuwai iha fatin ikus, reprezentante família, oan no bei-oan ne'ebé eskollidu, lori urna Abraão da Costa husi velóriu uma armazén Vila Antiga Baucau, ba vizita uma lisan Dariho'o no Rate, iha knua suku Bahu Makadai, hodi husu lisensa tuir fiar tradisaun kulturál lisan Dariho'o nian. Saudozu Abraão da Costa hahú eskola iha Teulale, Misaun Baucau, no remata eskola primária kuarta klase portugés iha Asaun Psíkiku Militár, tama servisu iha empreza konstrutora Aeroportu Baucau, hanesan operáriu kaptás iha tinan 1965. Saudozu Uatuwai hahú envolve iha polítika funu, sai deputadu militante Fretilin, bainhira movimentu libertasaun ne'e moris, iha fulan Setembru tinan 1974, no iha tinan 1975, hafoin golpe, sai prizioneiru polítika UDT, no dadur iha deskadeira Baucau, hamutuk ho responsaveis kuadrus no militante Fretilin rejiaun Baucau, no saudozu barak mak mate ona. Saudozu Abraão integra iha FALINTIL, hafoin kontra-golpe no forsas Fretilin FALINTIL, tama iha Baucau husi Dili, iha Setembru tinan 1975, servisu iha Komité Rejionál Baucau, hanesan kondutór ba sekretáriu, to'o invazaun Indonézia, iha Dezembru tinan 1975. Iha tinan 1977, saudozu Uatuwai hamutuk ho komandante Malu, ho maluk FALINTIL sira seluk barak mak mate ona, partisipa ativa iha operasaun koñesida hanesan Segundu Anikilamentu, iha Waimori, ba tropas TNI, hodi bá halo asaltu Komité 20 de Maio, iha Waimori, Kulusaka. Iha prinsípius Dezembru tinan 1978, bainhira TNI hala'o segunda kampaña ba serku iha anikilamentu iha rejiaun sentrál husi Ponta Leste, tuir instrusoens kompañia komandante Malu Derok Masin. Cristiano da Costa nu'udar alin ikun husi saudozu Abraão da Costa sente kontente, tanba liuhusi prosesu ho tempu ne'ebé naruk, ohin família hamutuk ho Estadu bele lori saudozu Uatuwai nia restus mortais halot ona iha fatin deskansa ikus, Jardim dos Heróis Mártires da Pátria, Metinaro, Dili. Hafoin entrega tiha, ami sente katak iha halo tiha realizasaun ida la'ós de'it servisu memoriál, ba memória, maibé konklui buat ida ne'ebé ami adia, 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 adia hela. Tanba maun nia restus mortais ne'e simbóliku, nia mate iha kombate, i tanba intensidade fogu inimigu nian, ninia kamarada ida la konsege foti nia isin, foti de'it nia kilat ho nia ruin, ita la konsege hakoi, inimigu maka hakoi, i depois de quase 47 anos, ita la konsege buka hetan ninia ruin, ne'ebé ita halo foti nia restu simbolikamente, i ami sente agradesidu i realizadu depois de entrega urna ne'e ofisialmente, formalmente ba Estadu. Ne'ebé família tomak sente realizadu, pezu psikolójiku no morál ne'ebé ke ami iha lori durante 47 anos, ami sente hanesan ami kasu, la'ós de'it lakon membru família rasik, maibé mós sente orgullu, tanba iha ema ne'ebé, hanesan ha'u hatete, asume kompromisu, asume sira-nia misaun, hodi fó sira-nia vida ba defende ita-nia pátria. Aleinde nia, iha rihun ba rihun, ne'ebé ke balu ita konsege identifika, rekolla, entrega, balu to'o agora sei iha hela prosesu atu identifika, iha prosesu atu rekolla. Momentu ida-ne'e, momentu de memória, momentu de lembransa, momentu de reflesaun i introspesaun ba timoroan hotu, ba polítikus, ba matenek, ba jovens, atu hanoin fila hikas, 50 anos de existência de Forças Armadas de Libertação, 50 anos de abnegação de Forças Armadas ba ita-nia pátria, liuliu FALINTIL, agora FALINTIL-FDTL. Momentu ida ne'ebé ita bele dehan 50 anos ne'ebé FALINTIL, iha fulan oin sei halo aniversáriu 50 anos, no mós República Democrática de Timor-Leste halo 50 anos, ne'e? Ita hotu hanoin hikas, haree ba kotuk, katak ita-nia repúblika, ita-nia nasaun, ita-nia estadu, ita lori ruin no raan mak sosa. Ne'ebé di'ak, momentu ida di'ak, ita bele kapitaliza momentu ida-ne'e ba inspira ita-nia sidadaun sira, ba sentimentu, mantein sira-nia sentimentu de nasaun, sentimentu patriótiku, sentimentu de Estadu. Segundu, ne'e, hakarak husu ba ita-nia Estadu para bele kontinua tau matan ba iha mártir sira ne'ebé, ne'e, kombatente sira ne'ebé monu namkari iha Timor, husi lorosa'e to'o loromonu, tasi feto to'o tasi mane, ne'ebé to'o agora seidauk identifika i seidauk rekolla. Saudozu Abraão da Costa, oan mane boot husi alin mane Sebastião da Costa, Carlos da Costa, Cristiano da Costa, no feton Guilhermina da Costa, matebian Palmira Sequeira Boavida, Rosa da Costa. Saudozu forma família iha oan na'in-haat, mane rua, Aquilino da Costa no Abraão Policarpo da Costa, no feto rua seluk mate hela iha ai-laran.